конфликт идет. Он, может, не пристрелен. То есть они приезжают на учения, тренируются, потом меняются. Ого. Під звуки обстрілів минула ніч у зоні антитерористичної операції. Бойовики 8 разів атакували позиції військових, повідомляють у штабі АТО. Вогонь вели з мінометів та артилерії, цілили, зокрема, й по новому терміналу Донецького литовища і по селу Петрівському. Там найманці застосували стрілецьку зброю. У районі Первомайська відбувся бій, даних про втрати немає. Поки що не бачу, але борщ бачу. Доброго дня. А можна поїсти, бо ми не встигли в ньому. Так, звісно, все можна. До речі, про цей смачний борщ в інтернеті всі кажуть, що правого сектора є 2 зміни кухарів, які роблять їжу. Да. І смена, де готують там жінки, а не молодь, вони краще роблять, кажуть. Дійсно, в інтернеті про це пишуть. В угле. Я не ехал сюда конкретно на війну. Вот є Майдан. Вот как раз я поехал не у ті там часи плясок, коли там всі там танцевали, роздавали ліхтарики там і інше. Я приїхав вже тоді, коли забили Михаила Жизневського. Менавіта через його смерть я і приїхав. Я тут, коли їхав, я вже бачив, там, я виїжджав з хати, це був зранку, я от прийшов вечором, побачив, що там вже перші 2 загинулих. Я думав, там вже дійсно таке збройне протистояння, що влада ужила все, зброю супроти свого народу. Мені це стало кроком для того, щоб поїхати. Я так думав, що я поїду на 1 тиждень, трохи, як це кажуть, підвіжу і поїду назад. Але щось мені це захопило, я вже вирішив, що до кінця революції буду тут, уже в Україні. Зараз я розумію, що за мою тут соціальну активність в Україні мені зараз в Білорусі погрожує тюремне ув'язнення. Тому я через це хочу отримати українське громадянство. Я не відчуваю там, у мене немає такого розуміння, що загинув мій побратим, може я скоро загину. Немає таких думок. Звичайне життя. Як казав Костусь Калиновский, называли сейчас в Беларуси такая улюбленная цитата. Кожный раз человечество ближе до счастья на вышине наших могил. Ну вот тут на войне приходит разумение этих слов. Ну что, поехали. Что это?
Если что, ты, блядь, выходишь на сейф, блядь, на открытую местность. Дали вариант. Тоже, нет, дали. Да. И вот сюда. Да ебать, вот наши машины покоцаны. Ну туда. Жопа-то какая, а? Саушки, минометы, короче, не все, что только было. Это конвой пришел гуманитарный. Да. Конвой пришел гуманитарный. Тушенку прислали, так они начали. Да. И только что миномет работает. Да. Миномет чесал, что прилетает. 40 тысяч квадратных метров виграє при температурі 2000 градусів. Подоляне небо. Ну це дуже важко. Слава больше, не горше, слава белорусам не горше. Так, тримай ти. Стяг. Живе вечно! Ага, бандеровцы. Америка спонсируется. Кока-кола, Америка. Рука Запада. Потом все будет выступать, как Киселев, и скажет: бандеровцы и Кока-кола? Совпадение? Не думаю. Открывать огонь по видимым целям, как понял? Хотя не знаю, чувак, холодно. Слухай, а яка в этом місці? Наскільки ти бачиш на теплак, скажи мені? Дом нормально видно розвалено. Я там вот в Вайбере ей-ой. Щось там писала верши Краткевич, писала вона мені Краткевич. І вогони не вибувайте його нахер. До речі, вона сама там верши пише. Ведаю, что и я помру, и пущу, что по смерти ничего не будет треба. Ты мацней, як ты увидишь широкий свет, и это терреста из большого неба. Ого! Тут сколько инструментов погибло? Да. Как приняли? Целый клуб. Повторили 17. Развален. Только 40. Если что, подкорректирую, еще поработаем. Вот. Листья. Треба шукати, сказали, тут є биков, я бачу. Інженер чорному. Физика, математика, наука. Тут на Г вже йде чомусь. Тут на А, тут на Г. Даже смітник не за алфавітним порядком.
просто пропустим эту партию. Ткаем команду, на этом все зібрані. Так, это... Все. Помирает, и уже не важно, куда идти. Калю всем телом, отчуваешь нестомный боль своей души. Калюжа солнца не памятаешь, а радость сердца успомин. Тады одной жи заважаешь, что по житті идешь один. Я зрозумів, по-любому. Не сдавайся, не сдавайся, я с тобою. Не сдавайся, не сдавайся, Бог с тобой. Все, понял. Блин, вот Я народ. А рация, что у нас рация не работает? Быстрее. Темпу, блядь. Як білорусу... Як білоруси у бой ходять. Блін. Жовнір Донецького аеропорту. Ну, ваше. Все, отходим. Зараз будут мины. Белорус. Я слышу, бегу. Вперед. Быстро. Автомат ты свой забрал? Давай. Ну так я и был там где-то сзади. Кинь автомат у Да Винчи. Никому нигде не лазить. Сейчас опять по нам прилетит. Все.
Цих дверей. Не нормально, там тебе тільки кусок сраки може бути. Да, блядь, а кусок нахуй хребта, блядь, то буде хуйово, блядь. Може, коли там снайпери от і були перед нами, коли вони були прямо перед нами, от, як ми стріляли, то ми їх там зацепили. Я взяв 3 ящика по Васі, 2 ящика. Правильно? Куда, куда? На плечи? Оружейный цепь урон. Бувай, виходить, спрашивает, де буде. Будут вытирать очи? Та і так покласти спочатку. Ні, просто і зараз так поскладати, а потім ще раз перетирати. Ну, звук сейчас больше, чтобы услышать, что он говорит. Там, походу, красную их сегодня цель. Мобилизация. Может, успеем под мобилизацию. За лентою на бой, подавай країн, повстанче в бою не виступай, от лента за лентою на бой. Живи, Беларусь! Ах, блин, спина. Закривай. Закрывай, сволота, двери. Машин гевери, штурм гевери. Поэтому это спидвин, моя первая Пишите по телеку, говорите, да? Поплаваем! Фу, блядь, в комнату можно заходить только боком. Не жалко толстых людей вообще, реально. Нет, я так посмотрю, думаю, бля, нихуя себе, священ здоровая. Представляешь, как вообще толстым людям тяжело жить, да? Ну вот смотри. Все, я не прохожу реально в дверь, пацаны. Только вот так, опа. Да? Я и так не прохожу. Это знаешь, как сумоисты эти. А, да. Беларусь, да. Пузом стукнемся, давай. А что вы там? Туристы есть. Давай работай туда. Там туристам можна було звати гранату і було. Вырез! Да? Ладно, блядь. Все приготовилися. Все, давай, все, давай,
Давай по позиции, быстро сусала. Слой мать, вспомнить хочешь, я выдаю тебе тепло. Ты заплющишь свои очи и убачишь их світло. Ніби молитва прилетіла раптом з дома вночі. У серці птушка забила, как тебе застирать жизнь. Не сдавайся, не сдавайся, я с тобою, ты один. Не сдавайся, не сдавайся, Бог с тобою. На 50 метрів і всю улітку нахуй туди, понял? Плюс. Сейчас сделаем. Коротше, підраси спалили нам генератор. Йобані уєбани, блядь. Що ти робиш? Зараз похавочку приготую. Що? Здаємо на похавочку, то зараз не будемо купувати. Красава. Станете порвал там, бляха, сидим. Как у вас там было? Тихо? Как у вас там позиция? Офигенно было? Офигеть, блин, тихо там было. У нас дом открытый, бляха, у нас только... у нас пули реально залетают в стенку и пям-пям-пям на стенку рикошетом, короче. Через окна пустые. Поклал так РПК, выклал все магазины, чтобы воздушно менять. Ну, 2 гранаты, такой так. F-ку для врага, РГД себе. И все. Единственное, я зараз я так смеюсь, а туди я на повному таким серйозі, з таким, на вот трохи такому шоковому стані. Я не верю, реально не верю, бляха. У меня же просто реально такой сдвиг как-то такой внутренний произошел. Твою мать, я мог сегодня сдохнуть. Перетягувати, так? Да? Ай, живе. А як там взагалі у тебе справа? О, працюєш? А у нас сегодня осадки. Дождь идет. Дождь идет и град падает.
Та ні, ну зараз взагалі тихо. О, хто ляпнув? Чуєш? Ні, поки що тихо. Ну такой, вони там обстріляють, там десь хвилин 40, там 30, там час, там перерыв, знову почнуть. Положат там снаряду. Опа! Чуєш? Блин, что-то слишком близко оставляешь. Сейчас походу знову починається. Ну так у нас добре, тому це. Ну, не хвилюйся. Окей. Все, давай, пока. На зв'язку. Где же мы там делаем? Полежать не дают. Пока. Мать, ты пугаешь, что меня мать. Что? Ты машинку не делал? Нет. А то мне завтра уезжать. Завтра уезжать? Да. Почему вспомнил? Вот что вспомнил. Вот. Комом. Перший, блин, комом. Перший блин. Да блин! Ты думал, делал дома вышиван? Вот так. Профессийный швейцар. Портной. То я вдягну, приїду на гражданки таким, перед бабами. Блин, у меня с гражданских вещей вообще никаких не осталось. Прошли так же, ну, по тому же расстоянию вторую. Ну я ж портной. Ти портной в натурі? Я кравець, я само собою зроблю так, як має бути. Портним працював, ну, практику проходив. Бурса, типа? Ну, как у нас бурса? Ліцей. Бурса? МГПЛ номер 2 легкої промисловості. А переводится? Ну, МГПЛ, ну, ЛДП. Мінський, ну, МДПЛ. Мінський державний професійний ліцей. ЛДПР. ЛДПР. По професії не працював, тільки проходив практику свою. Практику я поспел пройти на Елемі, Міловіце, Таліні, Юстині і шмат взагалі де. А, на Людмилі там працював на фабриці головних уборок. Бляха, мух, чё такое? На яму пошли. Давай, до дна. Вгружаемся. Го. Штурмуем. Го, прикрытие. Так. У нас же взагалі там батько спортсмен дуже здоровий. Та він маленький. У нас Янукович, по-моєму, серед усіх президентів міра друге місце по росту займав. Бо зараз ми не те, що Лукашенко самий крупний, самий великий. Да наш Лукашенко самый. Он и на Пинсдреве, он и на Посевной, он везде. Батька, одним словом. Ну.
раз. Снайперы стреляют. Над головой. Днюха. Сейчас даже подарок подаю. Ты наебываешь от днюха, блин. Под днюху у него реально. Вторая. Сейчас. Вторая днюха? Телевизор покажу. Звезда Ютуба будет. Чем? Вторая днюха. На, Семерка. ЛПС. А может такое и летело? Ну так. Чем перед ним были? Больно будет? Больно? Да. А нет, ну вот так, поцарапает. Не, если в голову, то так себе. Рикошет, простите, на лба. Хуя себе, это снайпер, блядь. Слышно было, это было быстро взорвалось. Вот это очень рядом. Добре, что они такие косые, бляха, муха. Добре, что это американский снайпер, бля, что в Ираке воевал. Так у меня уже не было. Твою мать. Как фильм так говорит. У нас пулемета по дому. Самый правый Да, край. такой разбитый. Разбитый. Так вот смотри, ну в дыре там такой... Давай я с ПК засаду туда. Промелькнуло такой. Чуешь, я на ПК на третьем. Мелькнул, ушел оттуда. Вот сам там в тех развалинах и сидел. Давай. Давай я попустил потом аккуратно. Они дома были. А? Рядом с ним. Давай по нему и рядом с ним попробуем. Что, сука? Сучара, блядь, подивися на. Що, блядь? Навчить, сука, стріляти. Не дивіться. Да, він там Пітер засів в домі десь був, блядь. Охуєнно, ну ми його знахували, вже не стріляй. Слава Україні! Сьогодні у нас 11 квітня, день перед Пасхою. І нам команда залишати піски. Сьогодні ми забираємо свій прапор правого сектора. На будущее таку інформацію не закладили. Задайте моє слово, через буквально місяць піски здадуть. А ми тримаємо піски вже більше полгода. Забираємо наших братів білорусів прапор. Забираємо наш знам'я нашої України, синьо-жовтий прапор. Прилетело в дребезги, да? Машины все. Дело-то там живой прапор. Не, хоть могу, блядь, мне жалко просто. Ти цей, як Шатун, ти не удивляйся, я ж теж наполовину білорус, так що, блядь. Бульба есть, вода Да, есть. Дробненькая, но есть. За нашу і вашу свободу. Пули чули? Пули свистят. Только что обвет Крикшетский.
Да, давай. Все, брат, ты что? Коллега, давай, вот. До зустрічі на базі. Ти будеш на базі, так? Да, увидимся, что обязательно. Ты приезжай, ты приезжай. Нічого не плач, це буде хорошо. Ладно, приезжайте. Все. Свобода! Ха-ха! Во-во! Не боюсь граду ночью, не страшуся кулі ў дзень. Кулямёт калі стракоча, калі смяецца смерці цень. Таму што ведаю дакладна, дзеля чаго я тут стаю. За зямельку недарэмна сваё жыццё я аддаю.